Thaina mamangayda khungang amada Huranba anikak layrammi. Makoy anisi Huranba nataba atopa sinpam amata hayramde. Makoy anisi khungang aduda miyamna munna masak khangnarammi. Kulladuda Huran sinthi ama hekta thokpa matamda makoyna natrabasu makoyda hekta tashilli. Maramaduna Huranba anidu makoygi kuldu thadokduna thangnaba kullamada thabak suraga samna lelurasi hainaduna laklammi. Makoy animag yum amada thungladuna yumbu aduda thabak sujage hairammi. Yumbu nasu yabiraduna makoy animag thabak pibirammi. Huranba ahal aduna leikolda hauba lehau pambi ama ising saihalammi. Aduga Huranba naha aduna san ama senabagi thabak pirammi. Huranba ahal aduna ayuk anganwada haugatuna pukridagi ising sokluraga lehau pambidu ising sairammi. Adubu angakpa amana Laihau pambidugi makhongda haijilliba isingdu laibaktuna loina chupsinkhiduna laimaidu hanagom pungkang kangkhirammi. Hanjin pukridagi ising soktuna hairabasu laihau pambidugi makhongdu solhanba ngamdre. Maramaduna Huranba ahaldu numit chuppaduma ising sokluduna sairammi. Nungthil nungsa nemtharakpa matamda mahak waraduna phak ama thaduna ngaihak potharammi. Adubu mahak adumak tumthakre. Nakal amaromda Huranba nahadu ayuk anganwada san puduna khungi pukri romda thoklaklammi. Mahakna senagadoriba sandu yamna sathiba san ama oirammi. Khara chatpaga sandu mamai piral saduna kanna senkhirammi. Sanduna migi law ingkhol chujak chu pambi amadi mahi marong pumnamak netkhaiduna senkhirammi. Loinana mana masing pumnamak netkhairami. Ingkhol mapusingna Sandu koitan tanarammi. Sandubu senariba Huranba naha aduda athiba wahi wata singna saibirammi. Sandu tanavada Huranba nahadu awaba ama oirammi. Numit chupama koichen chen koitan tanaduna numit taramdai matamda sandu phaba ngamlammi. Sandu puduna mahak yamna sokthana halaklammi. Mahakna halakpagi makhol tawada Huranba ahaldu tumlambadagi haugalaklammi. Aduga Huranba naha aduda hairammi. Inaw ibungo, karigino yamna thengna halaklibadi. Nahaduna khommi. Iyamba, karibu hairuni. Aina sansi khulgi pukri mapal tamna puthokpani. Napi yamna hauba mafamduda. Sansi thauri thadoktuna thamlaga sajik chahanbani. Aduga aina aigi khudai mateksi laimaida thaduna ngaihak pothavada Aidi adum tumtharuredana. Aina mitkap thorakpa matamda numit taduna layramle. Aduga masigi sansisu yamna mabuk phakre. Panglap lapna saramkhide. Mahagi thokpa napi narang saduna adum mare. Adubu nahaki thabaktubu kamdawbage iyamba. Huranba ahalna khommi. Aigidi nungaikraba zatnida. Ising batin amani pukridagi sokluraga Madu lehausigi makhongda haijillaga adum loire. Thabak hek loibaga ai numil chupama tumduna lairiba sini. Aidi nang lakpaga haujikta mitkap tholakliba asini. Asumna makhoi ani wari watai ngaihak sanaraba matungda Huranba ahalduna Huranba nahana hairibadu asumbani haina khalammi. Leihau pambi ising saiba asibudi san senbana hena phai haina khankhre. Huranba naha adusu Mahaki sathiraba sansi senagadabagi saruk lai pambisi oina ising saibana phare haina mapukningda khalammi. Maramasina makhoi anina makhoi gi thabaksi onthoknarage haina khannarammi. Huranba ahalna hairammi. Inaw sumtawrasi. Aina amuk nahaki sanse selage. Aduna hayengdagidi nangi thabakto ai tawrage. Aigi thabaksina nang tawro. Nahaduna khommi. Yaine, aidi madunabu hena pamlibane. Aigi sanse nangna hayengdagi hektamak selo. Aidi numit chupama pothaduna laimandana isase tanthaba phawrabani. Mathangi ayukta Huranba ahaldu pothanaba phakka puraduna sathiba sandu lawuk lamhangda puthoklammi. Aduga Huranba naha aduna lay ising saiduna lehaurammi. Ising batin ama hairaga yaragani. Aduga loiraga nungaina pothaduna leirage haina khalambani. Adubu ising batin kaya hairabasu
isingdu laikhada loinamak chupthakre laibaktu hanagum ikang kangduna leirammi mahakna numit chuppa ising batin chama chama henna hairamme adubu lai pambiduki makhongdu solhanba ngamdre mahak aduki matik choktharaklammi mamai thangdadi mahak waba henman khiduna ngaihak phamlammi asomda huranba ahal adusu onthokpagi matau oirammi mahakna sandu khulgi pukri asaubadugi manakta thadoklammi sandu hek thadokkhibagadi hau thaduna senkre leiram mana masing mahi marong pumnamak net khairammi migi su pambi phaidom thudekpa hauraklammi huranba ahaldu pothage taurambani oirakliba matau aduda mahak phuk haugatlammi sandu phananaba hotnarammi asumna mahak numit chupaduma sandu koitan tanarammi amasung mahi marong soklaba mapusing aduna mahak puthina seirammi mahakki mataudu ubada atoppa san seliba kangbuna khubak khuduna noksillammi upai letraba huranbadu mahak ningamlaktre mahakki hanagi thabaktuna hena phare haina khanjarammi mamai thangda sansenba atai singi matengdagi sandu phaba ngamlammi numit pungta taraba kanda mahak yumda changlaklammi huranba anidu unaba matamda wadi ngangnadana noknarammi numidangi chak ising saraba matung phamungda changnarammi amasung wari sanarammi huranba na haduna hairammi iyamba ngasai dubu kamdobibage ahalduna khummi ibo nanga chap manaida nangna kharadi safaba oire nahaduna hairammi aigi wakaldadi aikhoigi hanagi sinpham huranbadunabu hena phareda ahalduna khummi chumi adubu ngaikhone he ngasai sandubu madugumba sandi amukta ukhidri yamba sandudi araibani ai adugumba san kaya ukre aina ngaklibadi leihau pambiduni ne ising batin kaya makhongda haijilabasu leibaktu chotpa kauba leite nate madubu makhadaga ahoba leiba zatlo madu oiramba ya nayambasu adumna khalibani adudi phare sumdaurasi yumbu khanghandana horen ahingi matamda leihau pambidugi makhongdo tawthoklaga yenglasi asomna hainaraduna makhoi ani ahing thengchilakpa ngaiduna leikre athengba ahingda yopak amasung bersan puthokduna leihau pambidugi makhongtu tawkhairammi khara tawtharaba matungda huranba naha aduna mahakna pairiba yopak aduna karigumba amada kak launa thenglammi makhoi animak karibu oirigaba khanduna yengnarammi huranba nahaduna munna yengbada ure mahaki yopakna thenglibadu achauba safu ama oirammi mahakna safu aduda makhut humjinduna yengba matamdadi manungda sana ngaktana pik thanna yauramle khudak aduda safudu hanagi mafamda amuk thammi aduga hairaklammi yamba karisu oiramdre achauba nung ama oiramle athengba ahingi matam oibanina huranba ahaldusu ubanatte adubu mahak mathamoidadi singnaba phaurammi madu nung oiramloi karigumba atangba posakhara oiramba yai haina khalammi matungda makhoi ani karisu leitre haiduna tauba leplammi leibakto hanagum khochinduna tumba sangna khirammi pung ani ahumgi matungda huranba ahalduna nahadu tumkhre haiba khanglabada mahak tuminna thoraklammi aduga lei makhongdu hogairaga yenglubadadi sanana pik thana yauba safu ama thengnarammi khitanga tawtharuba matamdadi atopa sana yauba safu amasu thengnarammi sanana pik thana yauba achauba safu anidu phangbaduda mahak yamna haraurammi safu anidu lokhatlaga puraklammi aduga mahakna ising hek sokpa pukhridugi manungda laikhom marakta safu anidu phumjillammi halaklaga mahak karisu khangdaba saduna tumkhre ayuk anganbada huranba nahadu mitkap thoraklammi ahaldu khangandana phamungdagi lona kumtharaklammi aduga laihau makhong tana laklammi leibak hogaiduna yenglubadadi sana yauba safudu leiramdre matamasida mahakna khalammi huranba ahalduna soidana sanagi safudu lokthoklamlagani aduga kadaidano ama lolamgani haina mahakna khalammi mahak
tumhauriba huranba ahaldugi manakta laklammi tumliba ahalduda munna yengi matamaduda ahaldugi makhongda laikhom pakpa urammi mahakna khudak aduda khalammi ahal asina sanagi sapudu pukri manungda lotle haina khalaklammi thinthaba tawdana mahak pukri tamna chatlammi aduga pukri dugi akoibadu munna yenglammi pukri dugi akoiba phiban ahumdi hangoina songduna sanarammi adubu mapal amadi hangoi amatana songba uramde mafam aduda sapudu soidanamak phumlaga leiramgani haina mahakna khanglammi mafam aduda sana yauba safu anidu thengnarammi safu anidu puraktuna sangol tamna laklammi aduga sangi mathakta safu anidu chetna punsinduna mangaw thiba sandu thauri chetna punduna sanduga loinana maramdam tana laklammi nong ngan thoraklabada huranba ahaldusu haugalakle mahakna haugalakpa matamdadi nahadu leiramdre mahak thinthaba tawdana pukrida lotlamba safudu yengba chatlammi adubu safudu leiramdre aduga sangolda amuk yangna laktuna yengluba kandadi san adusu leiramdre mahakna khalli naha aduna safu anidu sanduga loinana puduna hankhre makhunda hankhre haina khalammi mahak kari toksige haina wakhan munna khalli mamai thangda mahaki leijaramba sel pumnamak tasinduna khuldugi kaithel tamna chatlammi aduga sanana mari panba fajaraba khongop jura ama leirammi mahak umang phauduna asamba lambida laklammi aduga huranba naha aduna lakadaba lambi aduda hanana thunglammi lambida mahaki ngasai leirakhiba fajaraba sanana mari panba khongop adugi nama thadaduna thamlammi mamangda khara sangna amuk chatkhatlaga khongoptugi atopa nama adusu thadaduna thamlammi aduga mahakna mongsong amagi marumda lumduna lotuna leirammi huranba nahadu lambida asum lakpa matamda phajakraba khongop ama lambida taduna leiramba urammi matamaduda mahakna haijarammi masidi khongopnine kayada phajakrabanone masidi aingonda chapusaine adubu nama sinadi karibu kanaruni asumna haiduna mahak makhatana amuk chatlammi khara amuk chatlaga fajaraba khonguptugi namadu amuk taduna leiramle madu ubada amuk mathanta haijarammi ihe sida namasu taramledana oh aisi kayada pangkhrabana ngasagi namadu khulam gadabanine matam sisu pangtheng thengba oidri sansi u pambisigi makhongda ngayak punsillamlage aduga khongup namadu khulukhige matawasumna mahakna sandu u pambi amada punsillammi aduga ahanba ukhiba khongup namadu khunba satkhirami hariba tanja asida lotuna leiramba huranba ahaldu thoraklammi aduga pulliba sandu mahakna puduna satkhirami huranba nahaduna khongup namadu khullaga lakpa matamdadi sandu leiramdabaduda mahakna khalammi huranba ahalduna sanalupa amadi sandu pukhre amadi masi pumnamak mahaki thaurangni haibasi khanglammi masidagi huranba nahadu umang phauduna asamba lambi thiduna laklammi mahak maramdam khuldu yaure khul hek yaubaga mayumda sangdana huranba ahaldugi mayumda sanglammi aduga lotuna huranbadu ngaiduna leirammi huranba ahaldu laklaba kanda mahakna phallauna songthoraklammi aduga hairammi iyamba nak soida ngamdana halakledana phare phare sanalupa singdo puthoroklo tangkhai tangkhai yenarasi huranba ahaldusu upai leitabana yaba tarammi sana yauba safu anidu imungda pusillammi aduga makhoi ani sana muhor mayamdu yenaraklammi asum yenarakpa matamda mamai thangda sana muhor ama lemlammi lemhoriba sana muhordu kanagi oigadagi haina makhoi ani mathamoida khanarammi nahaduna hairakhi sanadu hayeng kaithoklasi aduga sel oina chap manana yenarasi huranba ahaldu yaningda yarammi naha adusu mahaki saruk sanadu puraga mayumda hankre lemhoriba sana muhor amadu huranba ahalduna magi oininglammi maramaduna mahakna losing tawduna sanadu pidanaba upai thiraklammi
mahakna mahakki nupida hairammi. Nupi, yengu. Inau Huranba do. Hayengdi lemhoriba sanase yenarasi haidana laklani. Aidi mangonda sanase onthokna piningkhidre. Aduna nang hayengdi thabak amakak tawba tare. Hayeng sei phingau ama tingthoktuna thamlasi. Aduga madugi mathakta aina asiba sadhuna hiplage. Mina hek yengbada asiba mananaba aigi laibakta tulsi mana khara thamgadabani. Aduga phi angauba amana kupsillu. Inau Huranba do laklaba kanda nahakna kapsinagadabani. Adudagi mahaksu adum hankrani. Adu oirabadi magi sarukto piridana. Asumna hainaduna ahingdu haukhre. Mathangi numitta hainakhibagi matung inna nungthilgi matam aduaida Huranba ahaldu asiba saduna leiramme. Huranba nahadu lakpa matamda nupi aduna hauna kaplammi. Huranba nahadu sangsilakpa matamda nupi aduna kaptuna hairamme. Nakhoi anibu mafam kadaywaida satlubage nayambasi aikhoibu thadoktuna satkre asi haiduna hauna kaplamme. Huranba nahaduna oiramliba phibamdu kupna yenglaba matungda haireklamme. Itaima iyambana asumna manung matam sadana lekhidabasi aisu yamna nungaite. Adubu haujikti aihak iyambagi mathau mangamsi loisillamlage. Itaimadi nupini yumda leibi hauro. Asumna haiduna Huranba naha aduna ingkhol matonda leiba charu ikudagi charu khara lauramme thauri taramme. Thauri aduna asibadu punsillamme. Aduga lambida asibadu soro soro singduna puramme. Huranba ahaldu mahaki masa pumnamak hubatlamme. Adubu mahak sanadu piningdabana sainadu adum khanglamme. Pana yamna sangna asibadu singduna puraklaba matungda numit taramdaida mi phumpham mafamdu yoraklamme. Asibadu poloinanaba singnung thaurang tauramme. Sem saba pumnamak loirabada maikhet thirakpa matamda maikhet yauraklamdre. Mahakna maikhet lauba satlurabadi Huranba ahandu sienkhigani aduna kari toksige haina khalamme. Mamai thangda mahakna asiba haksangdu pulliba thauridu uthakta singkhatlamme. Asibadu mathak makha yumkhatuna yalaga thamlamme. Aduga mahakna uthakta kakhatuna phamduna laikhre. Tanja asida Huranba daku khutpu ama mafam adu phauduna laklamme. Asiba haksang amana u mathakta yanduna leibadu ubada daku makok aduna hairamme. Bhalo he ngasidi daw yaragani. Brahman pandit singna hainavada thabak chathokpada asiba haksang urabadi mado afaba khudamni hainavani. Aikhoi su ngasidi daw yaragani do. Ngasi ahingse daw yaduna yamna Huranba ngamlabadi thabak amadi pangthokningli. Horen aikhoina halakpada asiba haksangsi lautharaga poloirasi. Asumna hainaraga makhoi satkre. Aduga ina kairak yamna khunba imung amada Huranba sanglamme. Huranba singdu phimu setli mamai khummi. Makhoina areiba sanalupa pumnamak Huranduna puraklamme. Thabak mai paklabada makhoina halakpa matamda asiba haksangdu poloirasi haiduna lautharamme. Matam adu phauba Huranba ahaldudi maya khajikta phauba kathoklamde. Daku singaduna kom ama tauramme. Aduga kom aduda thau haijillamme. Hanana paiduna leiramlaba sing adu hapsillamme. Madugi mathakta asiba haksangdu thamlamme. Mai sugi haiduna taurakpa matamda asiba haksangdu khanglau lauraga phal launa songtharaklamme. Hariba matam adumaktada Huranba naha adusu uthaktagi lauraga songtharaklamme. Tauriba matawaduda daku singdu khangprek khanglamme amasung pakhatpana loikre. Makhoina khalamme lai phatabana asiba haksangda sangduna tamnaba haurakle bhut amasu uthaktagi songtharakle haina khankre. Khudak aduda makhoi loinamak mafamdu thadoktuna makhoina huralakpa sanalupasing phauba hundoklamduna pakhatuna senakre. Madu ubada Huranba anidudi thawai tana noklamme. Sanalupa mayamdu makhoi anina puraduna mayum mayumda hanaki amasung nungaina pankiramme. Huranba anidugi masanupa amamam leiramme. Makhoi animaksi Huranbagi lam asida thoidokna haisingbana makhoigi haisingbasi masasingdasu haihandinglamme. Maramaduna makhoigi khulda leiba
ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯅꯝꯊꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯃꯛ ꯌꯥꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯪꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯇꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯜꯂꯕ ꯇꯦꯛꯀꯗꯧꯔꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝ ꯃꯔꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝꯗꯨ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝꯗꯨ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯎꯆꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏ ꯃꯆꯦꯠ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯈꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯃ, ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯩꯖ꯭ꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏꯃꯨꯛ ꯁꯥꯡꯊꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯇꯞꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯏ ꯃꯀꯨꯝ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯨꯄꯥ, ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝꯁꯦ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫" ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗꯨ ꯃꯦꯠꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯈꯣꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ, ꯍꯧꯗꯣꯡꯅꯤꯅꯦꯍꯦ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯣ? ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ?" ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩꯖ꯭ꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯃꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯅꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏ ꯃꯀꯨꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯪꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯇꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯍꯧꯗꯣꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯨꯒꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ, ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯆꯣꯞꯇ꯭ꯔꯦꯗꯅ." ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛꯐꯥꯡꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯈꯟꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯜꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯇꯧꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟ ꯀꯩꯔꯣꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯇꯤꯟꯅꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ, ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ
nongma numidang ama phimu setuna konungda huranba sanglamme mahakna satpa matamda nungthang ama thang ama yopi asoba khara puramme numidangi matamda ningthaugi sanathong khudingmak lanmi taruk na ngak selamme hariba miyoi taruk asina ahing sopa thong sangba oiramde pung khudingi miyoi taruk tu atopa miyoi taruk na amok mahut silamme aduna sanathong amada pung khudingi hana lairamba thongakpa taruk aduga nauna mahut sinba sanglakpa thongakpa taruk aduga punna miyoi kunthrain thoi tilamme asigumba tanja asi lauduna mahakna pung khuding ngaiduna sanathong du mathang lansilaklamme sanathong ama sanglakaba matungda mathanggi pung ama ngaiba oina mahakna sanathong anidugi marakta leiba asauba haikol laikol marakta pothaduna hiptuna leiramme mahaki phizol adusu amuba ngakta oibana kana amatana amamba marak aduda uramde asumna pung marigi matungda sanathong marimak lansilaktuna konunggi phajaraba dalandu uba phangle dalan adugi ahum suba matholda maharani adu manai nubina nausum wari libiduna tumba sumlamme huranbaki masanupa aduna liriba waridu nason pikna taramme mahak konunggi masak maung pumnamak khangbana maharani gi manakta karamna sangadaki haibana singba ningthina khanduna lakpa oiramme mahakna ngasai lakpada purakhiba yopi asoba singaduna dalan aduda tharaga yopi duda netlaga kakhatnanaba oiramme adubu luribadi nungthang aduna asoba yopi du dolan aduda thaba matamda makhol thokani amasung ningthaugi manai singna soidanamak khangkhigani adubu konung aduda asoba ghari amakhak leiramme hariba ghari si pung khudingi khonglamme pung tara taba matamda tararak khonge pungsing khuding pungsing tugi matung inna khonglamme pung tara tarakpa matamda gong haina tararak khonglakpa matamda huranbagi masa aduna mahaki yopidu dalan aduda mathang thaduna khongnet pham semduna kakhatlamme khongba lepkhraba kanda phaklang mahak napsinduna leiramme mathang pung amagi khonglakadaba makholdu ngairamme pung baro tarakpa matamdadi mahakna kakhatlaklibadu dalandugi ahum suba mathol yaure matam asida mahakna uramme maharani amasung ningthaudu mapung phana tumthakre aduga manai nubiduna nausum wari libiduna uiduna wari liba uramme huranbaki masanupa aduna thongnauda lisinduna tuminna sanglamme maharani gi mangak samda siriba saukhraba likphang aduna maingal aduda irang langna uramme huranbaki masa huranbaduna manai nubiduna liriba waridu maihak taramme minai nubidu wari lirambadagi asum uithakiduna wa ngangkhidre tanja asida huranba aduna mahakki thangsang satoktuna manai nubidu khudak aduda mangaksam kakthatlamme aduga manai nubigi phizoldu mahakna sesillamme mahakki phizol adubuna asiba haksang aduda sesillamme aduga mahak nauksum waridu mahakna makha samtharamme ningthau amasung maharani mapung phana tumthakre khanglawada maharani gi mangaksamda siriba lekphangdu tapna lauthoklamme aduga mamai khomjinduna dolandugi makhata tapna kumtharaklamme ningthau gi lanmi singna mahakpu maharani gi manai nubi oiraboi ningduna athingba piramde huranbadu haujikti maharani gi manai nubi saduna sanathongdu mathang lanthoraklamme aduga mayumda hankiramme nong hek anbaga mapa huranba aduda maharani gi likphangdu piramme huranba ahaldu mahaki mamitna uribadu thajaba ngamlamde mahak aduki matik harauраmme amasung masagi damak sauthokjaramme mahakna hairamme ipagi ibungo adunidana nahakti napa aingondagi tade nahakna aibu maithiba piba ngamle isorna nangbu matam pumnamakta sanbiba oisanu asomdana kamdauri anganba ayukta ningthong maharanina mitkap tholakpa matamda phamangda ina pungang ngangna leiba uramme maharani du khangprek khangi nakanda manai-nubigi mangak kelaba haksangdu uraklamme loinana mahaki mangak samda sikhiba lekphang adusu yauramdre mitmangda uribasi matau karamna thoklibano lalmi singna khurak hangdana leiriba mafam asida asigumba thodok ama thoklibasi maharani gi kada sanglaktuna lekphang huran kribasi karamna no khaluvada ngaklamme
ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯂꯤꯈꯨꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯂꯤꯛꯐꯥꯡ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯟ ꯇꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯥꯎꯊꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯎꯠ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎꯖꯧ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯝ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗꯒꯤ ꯂꯤꯛꯐꯥꯡ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯎꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎꯖꯧ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯗꯨ ꯎꯠ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯝ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯎꯠ ꯇꯣꯡꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯩ ꯃꯋꯨꯟ ꯁꯦꯠꯄ ꯁꯟꯌꯥꯁꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯟꯌꯥꯁꯤꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯖꯩꯒꯒꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯠ ꯇꯣꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯁꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯎꯠ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯎꯠꯇꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯈꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯤꯡꯂꯛꯈꯣ ꯎꯠ ꯇꯣꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄꯗ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎꯠꯇꯨ ꯎ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟꯌꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯟꯌꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯠ ꯇꯣꯡꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯟꯖꯥ ꯑꯥꯐꯤꯡ ꯀꯥꯅꯤ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯕ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯍꯠꯇꯨꯅ ꯎꯠ ꯇꯣꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯎꯏꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯟꯌꯥꯁꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯠꯀ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎꯖꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯎꯠꯇꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯅ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯦ ꯎꯠ ꯇꯣꯡꯈꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯒꯟꯖꯥ ꯑꯐꯤꯡ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯠꯀ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎꯖꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯍꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕꯃꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯨꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯅꯦꯝꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯎꯠꯀꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯨ ꯎꯠꯀꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯩꯗ ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯂꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯎꯠꯀꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯎꯠꯀꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯎꯠ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯎꯠ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯎꯠ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯍꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯂꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯠ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯎꯠꯇꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯥꯒꯠꯄ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ
ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯂꯕ ꯁꯅꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯌꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯍꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯈ 1 ꯃꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯌꯥꯖꯔꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯇꯨꯝꯕꯧꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯅ ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯟ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ